Yes, kanonye mbifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, kuri twumva amasaha ya mu gitondo, igitondo cy'umugisha, kuri twumva amasaha ya nimugoroba biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi mu gitondo cyo ku itariki zigera rwose ku 10 z'ukwa kane 2025 birumvikana. Tuba tugarutse mu cyitwa makuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripoko n'imiripuko ibintu byamaze rwose kuba bihindura isura mu buryo mwese cyangwa ubundi, by'umwihariko muri rusange. Birumvikana rero n'amakuru tuba tugarutsemo arebana n'umutekano, politike na diplomasi, aho tuba tugiye guca mu bice bigiye bitandukanye, tukagenda tuba updatinga tukababwira uko situation ihagaze muri rusange. Ni amakuru menshi rwose akomeje kugenda aturuka hano mu gihugu cy'u Burundi, ngira ngo mu masaha kare nahoze mbabwira ikijyanye n'umutekano muke ukomeje kugenda ugaragara i Burundi, aho abayobozi bamwe mu nzego zigiye zitandukanye bashobora no kuza kweguzwa. Ngira ngo rwose na makuru yararimo angeraho. Hari andi makuru rero ndimo ndakira yuko abitwa banda kugarika mw'abantu y'Imana mwe, ibintu rwose byongeye gukomera hano mu gihugu cy'u Burundi, kuko rwose barimo barahigwa bukware mu buryo udasanzwe. Biri gutahurwa yuko igihugu cy'u Burundi kirimo kirikanga kudeta, kandi bishobora kuba mu buryo mwese cyangwa ubundi. Byose turaje tubyinjiremo, tubikomozeho gatanu kuri kagenzi kako. Turazigaruka amakuru agiye atandukanye, by'umwihariko akomeje kugenda aturuka ku butaka bw'u Burundi, akaba ari amakuru by'umwihariko arimo naye ni bose FDD yagwana nabo. Ariko muri kino gihe hoho abagomba gusambura igihugu, abagomba kwikura ko President Ndayishimiye, abariko bararyana ni muri CNDD-FDD nyene. Murazi ko umukuru w'igihugu bwiwe atahengeshanya kuvyemanga mbere, munsi ku yundi mukamwumva ariko aridoga yidogera indongozi, havuga ko yabuze abamufasha gutwara igihugu, abavuga ko igihugu kirimo abasuma, akavuga ko hari ababujije igitoro kuza. Yego, yes, nukvango nyamuna. Ibi ni bimwe mu byo tugiye rwose kuba twinjiramo. Ndabona amakuru ari menshi, ibintu bikomeje kugenda bikara, ariko kandi bifata indi ntera mu gihugu cy'u Burundi. Munyemere rero mbere yo kugira ngo twinjire muri ano makuru, by'umwihariko tubanze twisubiza abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, baba bari muri Korine Mujejuru, baba bari muri Korine Munanira, ariko kandi tubasanga mu bice bigiye bitandukanye za Cibitoke ndetse n'ahandi agiye hatandukanye muri rusange. Tubahaye ikaze, by'umwihariko tubasanga muri Korine ya Tongo ndetse na za Bujumbura, tubasanga za Gitega. Mu gihugu cy'u Rwanda turababona cyane, ariko kandi rwose tubabona by'umwihariko badukurikira cyane bari mu gihugu cya Kenya, Malawi, Tanzania, South Africa, bari Uganda, bari mu bice bigiye bitandukanye. Tubahaye ikaze muri ano masaha ya mu gitondo. By'umwihariko ntago ari aho honyine mu ntara gatatu diaspora Canada, bari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari rwose hano mu gihugu cy'Ububiligi, bari United Kingdom. Tubahaye ikaze, ariko kandi tubabwira tuti ikaze bakunzi ba Duniani Kote TV, bari mu bice bigiye bitandukanye. Tubahaye ikaze, muraza kunyemera rero turebere hamwe imwe muri operation idasanzwe, by'umwihariko ikomeje kugenda igaragaza yuko uwitwa General Neva cyangwa se Evaristo Ndayishimiye ashobora kuza kwicwa. Impamvu ni iyi nk'abantu, ibintu turashe tubikomozeho, tubyinjiremo tubive imuzi n'imuzingwa. Hari ukuntu ninjira mu nkuru nkumva ko nyinjiyemo wese, noneho ubwo namaze kwikandagiramo wese, abantu b'Imana mwe, uko byagenda kose icyitwa ivumbi rwose nyamuna riba rigiye gutumuka, ibintu biba bigiye kuba ibindi. Ngira ngo tujye kuba tubyinjiramo gatanu kuri gatanu. Turaza kugaruka no za Cibitoke, turebere hamwe ikijyanye n'imyiteguro y'imbonerakure. Ubu tuvugana rwose imbonerakure zamaze kuba rwose azitegura mu buryo navuga ko budasanzwe. Nabyo turaje tubikomozeho, tubive imuzi n'umuzingo. Turaza kuba tugaruka mu bice bigiye bitandukanye hano za Bujumbura,
icyitwa amasasu menshi mu mujyi wa Bujumbura akomeje kugenda yumvikana mu buryo budasanzwe, nabyo turaza kuba tubikomozaho. Turaza kugaruka ahitwa za Gitega turebere hamwe uburyo inzego za politike ziri mu kaga ndetse zinafite ubwoba bwinshi yuko zishobora guhura n'akaga gakomeye cyane karimo no kwicwa. Byose turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzingwa. Turaza gukomoza ku makuru menshi agiye atandukanye arebana n'umutekano, politike na diplomasi. Tugende tuba updatinga tubabwira uko situation ihagaze, dore yuko rwose aricyo cyabaye kituzana muri rusange. Turaza rwose kuba tuvuga byinshi bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bituruka ku butaka bw'u Burundi ahitwa Uvira, naho rwose ndabona ibintu bitoroshye kuko kugeza amadinga ya hari ubwoba yuko M23 rwose ishobora kuza gukora igitendo igahita yavansa mu buryo budasanzwe. Daga nka data. Yes, birumvikana rero byose tugiye kuba tubikomozaho tubyinjiramo gatanu kuri kagenzi kako. Ubwo rero butari wakora subscribe kuri Duniani Kote TV, ndagira ngo ukore subscribe kugira ngo ibintu tuze kuba tubyinjiranamo mu buryo mwese cyangwa ubundi. Ariko mbere na mbere yuko twinjira mu bijyanye n'amakuru yo gutu Burundi, mbere yuko twinjira muri izi operations zidasanzwe, nyemera rwose tugaruke gato ku munsi w'Ubufaransa. Umunsi Ubufaransa umenye umugambi wo kurimbura abatutsi bukaryumaho cyangwa se muri make bugaceceka. Ngira ngo iyi nkuru reka mbanze nyibaciremo kugira ngo dukomeze n'ibindi bigiye bitandukanye. Mu gihe u Rwanda rero rwibuka ku nshuro ya 31 jenoside yakorewe abatutsi, abapfobya, abahakana n'abafite umugambi wo gushinyagurira abarokotse bakunze kwitwaza ko jenoside itateguwe. Abenshi bavuga ko rwose jenoside yaturutse ku mujinya w'abahutu batewe n'ihanurwa ry'indege yari itwaye Perezida Habyarimana bakundaga cyane, maze rero bagaca mu gihugu hose barira mu batutsi, birara mu batutsi bakica. Hejuru rero y'abamarisiti ibyabo byari byaracokuwe igihugu cyose n'igerageza rya jenoside hirya no hino. Ibimenyetso simusiga rero byari byaramaze gutangwa n'amahanga ayizi neza ko ubutegetsi bwa Habyarimana buri mu mugambi wo kwica abatutsi mu minsi y'ibihumbi 700. Ubufaransa rero bwari inshuti y'agatasoka ya Perezida Habyarimana, bwemeye ko hari umugambi wo kwica abatutsi mu mwaka w'1990. Hashize iminsi mike rero FPR Inkotanyi itangije urugamba rwo kubohora igihugu. Ubwo FPR Inkotanyi yatangizaga urugamba rwo kubohora igihugu, Colonel René yari amaze imyaka 3 ashinze ibyari igisirikare cyo muri ambasade y'Ubufaransa i Kigali. Uyu mugambi rero wari ufite imyaka 85. Ubu turi tariki 8 Ukwakira 1990, yandikiye abamukurikira i Paris abagaragariza ko umujyi wa Kigali hatangiye gufatwa abatutsi benshi banafungwa, abandi bakaba bakomeje kwicwa banaraswa. Icyo gihe hari nk'abo bita ibyitso by'inkotanyi. Yatangiye kandi tariki 5 Ukwakira 1990. Hashize iminsi 5 uwo musirikare w'Ubufaransa yongeye kwandikira abamukurikira ko hari amatsinda yiteguye agizwe n'abahutu ari kugenda ahiga abatutsi ku musozi, ndetse anagaragaza ko abambere batangiye kwicwa muri komine ya Kibira aho byari muri Ngororero. Raporo rero ya komisiyo y'abadepite b'Ubufaransa yakozwe mu 1998 igaragaza ko hagati y'itariki 11 ndetse na 13 Ukwakira 1990
muri Kibira hishwe abatutsi bagera kuri 348, inzu zisaga 500 ziratwikwa. Muri abo baturage rero bose bishwe nta murwanyi wa RPF cyangwa umuyoboki wayo wari uri muri icyo, bari bahuriye ni uko bari abatutsi bonyine. Perezida Habyarimana rero itangazamakuru ryamubujije kuri ubwo bwicanyi bw'abatutsi bo muri Kibira, avuga ko ari igikuba cyacitse abaturage bose bubaha ubuyobozi. Kugeza ku itariki 9 rero Ukwakira 1990, ni ukuvuga hafi icyumweru n'igice RPF itangaje urugamba rwo kubohora igihugu. Minisitiri w'ubutabera yatangaje ko yataye muri yombi ibyitso birenga 3000. Mu gihe rero hari izindi raporo zagaragaza ko hafuzwe abarenga 10,000. Uyu mugabo rero rwose yakomeje kohereza telegaramu i Paris agaragaza ko abatutsi bakomeje kwicwa mu Rwanda, kandi ko Perezida Habyarimana abashyigikiye. Twibuke ko ahari mu 1990 mbere y'imyaka 4 ngo jenoside yakorewe abatutsi ibe. Uyu musirikare rero yanavuze ko ntacyo ubutegetsi bwa Habyarimana bibabwiye ko byanze bikunze katurebe gato gukomeza kwigarura ibice byinshi RPF inkotanyi bizatuma ubutegetsi bwa Habyarimana bwibwira mu Batutsi, bikaba ngombwa ko Ubufaransa bubatabara. Muri raporo rero yoherejwe tariki 24 Ukwakira 1990, Koloneli Galaniye yavuze ko akuriye isesengura n'amakuru amaze iminsi yakira hari itegurwa umugambi wo guhitana abatutsi bagera ku 700 imbere mu gihugu. Nka data urumva yuko rwose ibi ari ibikorwa byagizemo uruhare n'igihugu cy'Ubufaransa ndetse bikanategurwa kera. Ibi rero reka tubivemo, by'umwihariko dukomoze n'amakuru agiye atandukanye. Ngira ngo murabizi ko igihugu cy'u Burundi rwose gikomeje kugenda kigaragaza icyo nakita nko gukomeza kwataka bikomeye umujyi wa Uvira, mu rwego kugira ngo uyu mujyi wa Uvira utaza kubabyarira ikibazo cyo kuba mu gihugu cy'u Burundi bashobora guhura n'akaga gakomeye cyane. Tugaruke gato rero, ibyo nta nubwo ari byo bituraje inshinga, ahubwo munyemerere tugaruke gato ku kijyanye n'uwitwa General Neva. Uyu ni umwe mu bagabo hano mu gihugu cy'u Burundi ndetse isa n'isaha bashobora kwicwa mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Impamvu nkubwira ati uyu mugabo ashobora kwicwa mu buryo bumwe se cyangwa ubundi, ni umwe mu bagabo bari mu bakuriye ishyaka rya CNDD-FDD ndetse akaba ari n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Kugeza amagingo rero hari amakuru akomeje kugenda atangazwa arebana n'umutekano, politike na diplomasi. Ayo makuru akaba agaragaza ko uwitwa Evariste Ndayishimiye bigeranye no kuba ashaka gutembagaza ubutegetsi ashobora kugirirwa nabi isaha ku isaha. Nk'ubu hano rwose nari ndimo mbona raporo igaragaza ko uyu mugabo usibye kuba yagirirwa nabi nabo mu ishyaka rya CNDD-FDD batamwishimiye mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Urumva ibi byose ni ibikorwa bishobora gutuma uyu mugabo agirirwa nabi ku rwego rwo hejuru. Birumvikana byinshi cyane komeje kugenda bitangazwa ariko kandi binavugwa, kuko ubu tuvugana rwose uyu mugabo ishyamba si ryero, kuko aha arimo araca ndetse n'ibikorwa akomeje kugenda akora, ari gukora ibishoboka byose mu kugerageza kwitwara neza kugira ngo ataba yahura n'akaga gakomeye, kuko mu bigaragara byo rwose ndabona ari umwe mu bagabo bashobora kuza guhura n'akaga gakomeye cyane. Kuko ndabona ari drone hano zirimo ziranyandikira, ndabona ibintu bitoroshye
ibintu birakomeye baba wa mungani wa muvandimwe ati ibintu birakomeye kuko ndabona hano igihugu cy'u Burundi kiri mu kaga gakomeye cyane, usibye kuba uwitwa Evariste Ndayishimiye ashobora kuza kwicwa ndetse akanicwa na bamwe bari mu ishyaka rya CNDD FDD, ubwo barimo ababanda kugarika ba Reverend Kuriyo ba General Prime Niyongabo. Hari n'amakuru avuga yuko impande zombi n'ubundi ziri guhigana kuko kugeza amaginga ya nta uri kwizera undi. Byose rero ni bimwe mu bikomeje kugenda bitera ubwoba ndetse binagaragaza yuko igihugu cy'u Burundi gishobora kuza kwisanga mu kaga gakomeye karimo intambara, by'umwihariko gishobora kutaza kwikuramo muri rusange. I Bujumbura naho kugeza amaginga ya haracyagaragara ba bantu batambaye uniform ndetse banafite imbunda, bigaragaza yuko nabo rero ari abashaka gutembagaza ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Ibi nabyo rero ubona ko rwose bikomeje kugenda bigaragaza uko igihugu cy'u Burundi kiri mu kaga gakomeye cyane. Yes, bakunzi rero mukomeze gukurikira Duniani Kote TV, yari Moses wanyu nk'ibisanzwe. Amakuru turaza kugumya tubakurikiranire 5 kuri 5. Reka tubashimire, atubifurize kuguma kugirwa mu byo mukora byose. 1990 Koloneli Galaniye yavuze ko akuriye isesengura n'amakuru amaze iminsi yakira hari itegurwa umugambi wo guhitana abatutsi bagera ku 700 imbere mu gihugu. Nka data urumva yuko rwose ibi ari ibikorwa byagizemo uruhare n'igihugu cy'Ubufaransa ndetse bikanategurwa kera. Ibi rero reka tubivemo, by'umwihariko dukomoze n'amakuru agiye atandukanye. Ngira ngo murabizi ko igihugu cy'u Burundi rwose gikomeje kugenda kigaragaza icyo nakita nko gukomeza kwataka bikomeye umujyi wa Uvira, mu rwego rwo kugira ngo uyu mujyi wa Uvira utaza kubabyarira ikibazo cyo kuba mu gihugu cy'u Burundi bashobora guhura n'akaga gakomeye cyane. Tugaruke gato rero, ibyo nta nubwo ari byo bituraje inshinga, ahubwo munyemerere tugaruke gato ku kijyanye n'uwitwa General Neva. Uyu ni umwe mu bagabo hano mu gihugu cy'u Burundi ndetse isa n'isaha bashobora kwicwa mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Impamvu nkubwira ati uyu mugabo ashobora kwicwa mu buryo bumwe se cyangwa ubundi, ni umwe mu bagabo bari mu bakuriye ishyaka rya CNDD FDD ndetse akaba ari n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Kugeza amaginga rero hari amakuru akomeje kugenda atangazwa arebana n'umutekano, politike na diplomasi. Ayo makuru akaba agaragaza ko uwitwa Evariste Ndayishimiye bigendanye no kuba ashaka gutembagaza ubutegetsi ashobora kugirirwa nabi isaha ku isaha. Nk'ubu hano rwose nari ndimo mbona raporo igaragaza ko uyu mugabo usibye kuba yagirirwa nabi nabo mu ishyaka rya CNDD FDD batamwishimiye mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Urumva ibi byose ni ibikorwa bishobora gutuma uyu mugabo agirirwa nabi ku rwego rwo hejuru. Birumvikana byinshi cyane komeje kugenda bitangazwa ariko kandi binavugwa, kuko ubu tuvugana rwose uyu mugabo ishyamba si ryero, kuko aha arimo araca ndetse n'ibikorwa akomeje kugenda akora, ari gukora ibishoka byose mu kugerageza kwitwara neza kugira ngo ataba yahura n'akaga gakomeye, kuko mu bigaragara byo rwose ndabona ari umwe mu bagabo bashobora kuza guhura n'akaga gakomeye cyane. Kuko ndabona ari drone hano zimo ziranyandikira, ndabona ibintu bitoroshye. Ibintu birakomeye baba wa mungani wa muvandimwe ati ibintu birakomeye kuko ndabona hano igihugu cy'u Burundi kiri mu kaga gakomeye cyane, usibye kuba uwitwa Evariste Ndayishimiye ashobora kuza kwicwa ndetse akanicwa na bamwe bari mu ishyaka rya CNDD FDD, ubwo barimo ababanda kugarika ba Reverend Kuriyo ba General Prime Niyongabo. Hari n'amakuru avuga yuko impande zombi n'ubundi ziri guhigana kuko kugeza amaginga ya nta uri kwizera undi. Byose rero ni bimwe mu bikomeje kugenda
bitera ubwoba ndetse binagaragaza yuko igihugu cy'u Burundi gishobora kuza kwisanga mu kaga gakomeye karimo intambara, by'umwihariko gishobora kutaza kwikuramo muri rusange. I Bujumbura naho kugeza amagingo aya haracyagaragara ba bantu batambaye inifomo ndetse banafite imbunda, bigaragaza yuko nabo rero ari abashaka gutembagaza ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Ibi nabyo rero ubona ko rwose bikomeje kugenda bigaragaza uko igihugu cy'u Burundi kiri mu kaga gakomeye cyane. Yes, bakunzi rero mukomeze gukurikira Duniani Kote TV. Yari Moses wanyu nk'ibisanzwe, amakuru turaza kugumya tubakurikirane 5 kuri 5. Reka tubashimire, atubifurize kuguma kugirwa